Hola queridos oyentes. Hoy compartimos una historia interesante con ustedes. No olviden suscribirse. Disfruten escuchando. Conseguí un trabajo en una mina cuando era joven. Ciertamente era un trabajo duro, pero también emocionante. Bajaba a las profundidades de la tierra todos los días para extraer minerales. Era oscuro, polvoriento y caliente allá abajo. Pero con el tiempo le tomé el gusto y me convertí en un trabajador experimentado y confiable. Un buen apoyo después de los duros días de trabajo lo tenía mi cónyuge, a quien conocí una vez en una fiesta de un amigo mutuo. La miré entonces y me di cuenta de que había conocido a la mujer más encantadora y hermosa. Empezamos a salir y pronto nos casamos. La boda fue modesta, pero estaban las personas más cercanas a nosotros, y la celebración estaba llena de un ambiente de amor, felicidad y alegría. Desde entonces, la familia ha sido el aspecto principal de mi vida. Después de un tiempo, compramos nuestra propia casa cerca de la ciudad y más cerca de mi trabajo. Alison, mi esposa, siempre ha sido una buena diseñadora, y con el avance de la tecnología, pudo trabajar desde casa en la computadora. Con los años, nuestra casa se volvió más acogedora y a veces alternábamos nuestros días de trabajo con paseos por el campo. El tiempo pasó. Fui ascendido a capataz de mi equipo. Ahora podía pasar más tiempo en la superficie. Mi jefe, Eugene, apreciaba mi trabajo, era un tacaño pomposo, pero no dejaba escapar a trabajadores experimentados y talentosos. Un día, cuando estaba a punto de cumplir años, decidió invitarnos a mi esposa y a mí a la fiesta. Los trabajadores estaban un poco sorprendidos porque nunca antes había invitado a ninguno de sus trabajadores a su fiesta, siempre sus fiestas estaban adornadas por personas chicas como él. Pero no dudé mucho y acepté su invitación. Su casa, donde invitó a los huéspedes, estaba a unos kilómetros de nuestro pueblo. La casa lucía lo suficientemente rica para estar en medio de la naturaleza, tenía 2 pisos con un gran ático, cerca de la piscina en el patio pavimentado con azulejos no baratos. Hola, entren. Siéntanse como en casa. Me saludó cuando nos vio a mi esposa y a mí. Por favor, acepta nuestras felicitaciones. Aquí, un pequeño regalo, espero que te guste. Le entregué una pequeña caja, envuelta en un hermoso papel de aluminio y atada con un lazo. Eugene nos agradeció sinceramente y nos llevó al patio, donde ya se había reunido mucha gente. Estaba de buen humor y bromeaba con los invitados. Nos unimos al grupo, sonriendo y charlando con los otros invitados. Algunos de ellos nos miraban por encima del hombro, por supuesto, pero desde la infancia había sido lo suficientemente sociable como para llevarme bien rápidamente con los demás. Así que no me llevó mucho tiempo encajar. Mi esposa, por el contrario, era modesta y callada. Pero las otras señoras, atraídas por mi entusiasmo, rodearon a Alison con su charla. Pronto sonaba la música a todo volumen, y la gente estaba bailando y divirtiéndose, nosotros también nos unimos. Pronto el olor apetitoso de la barbacoa flotaba en el aire, y no pudimos resistir la tentación de probar una variedad de platos de carne y verduras. ¿Tienes una esposa muy dulce? El chef se acercó a mí y comenzó otra conversación. Qué extraño que no la hayas mostrado antes. Realmente se ve bien en su vestido. Sí, Alison eligió su atuendo muy acertadamente esa noche. Y uno podría asumir que provenía de una familia muy adinerada. Sí, Eugene. Es simplemente encantadora. Estoy muy feliz con ella. ¿Cuánto tiempo llevan casados? Sí. Bastante tiempo. Y no me arrepiento de un solo minuto con ella. Tomé un sorbo de champán de mi copa. Alison se acercó a mí y susurró en mi oído que no se sentía bien y quería irse a casa. ¿Qué pasa, cariño?
Me preocupé. No sé. Una especie de malestar. Creo que solo necesito descansar. La senté en la mesa y fui a disculparme con el jefe por irnos tan pronto. Él aceptó, pero en su rostro vi pura indiferencia hacia el malestar de mi esposa. Aunque antes había intentado parecer amable y de buen carácter, en ese momento realmente no me importaba su opinión, estaba preocupado por mi esposa. Así que nos fuimos apresuradamente con ella, la metí en el coche y nos fuimos a casa. Por la mañana, estaba bien. Ambos pensamos que simplemente fue algo que comió. Después de asegurarnos de que Alison se sentía mucho mejor, fui a trabajar por mi ruta habitual. Cuando llegué, noté que se había formado una multitud de trabajadores en la entrada de la mina, y había ambulancias y coches de policía. ¿Qué ha pasado? Me acerqué a un trabajador, tratando de ver a través de la multitud. La mina se derrumbó. Jim está muerto. Estaba adentro. Pero no se suponía que hubiera nadie allí a esta hora, me pregunté, conociendo el horario de los mineros. No puedo decirte nada. Todo lo que sé es que lo encontraron en el borde bajo los escombros, probablemente no tuvo tiempo de salir. Me apresuré, empujando a la multitud, hacia la víctima. El policía intentó detenerme, pero le expliqué que era el capataz y que él era uno de mis trabajadores. A medida que me acercaba, vi el cuerpo sin aliento envuelto en una bolsa, y los médicos que estaban cerca, tratando de salvarlo. El policía comenzó a hacerme preguntas, aunque yo no sabía nada. Un par de días habían pasado desde la tragedia. El trabajador fue enterrado, la investigación determinó que fue un accidente. Algunos de los trabajadores recibieron permiso para irse a casa durante unos días, yo también, pero a veces el jefe me llamaba para ocuparme de los asuntos necesarios para restaurar la operación de la mina. Y pronto nuestro lugar de trabajo volvió casi a la normalidad. Pero la compasión por el hombre caído en los rostros de los trabajadores a veces les recordaba la tragedia. Y ahora Eugene decidió simplemente amontonarme trabajo. Tuve que revisar todos los presupuestos y horarios, verificar el estado de las propias minas y mucho más. Pero pasó un mes, y recuperé mi flujo de trabajo normal. Además, Alison me dio una alegría con la noticia de que estaba embarazada. Estaba en la cima del mundo. Pero por alguna razón, ella no estaba demasiado feliz al respecto. «Oh, cariño, ¿qué te pasa?» Me preocupé. ¿Te ves cansada? Estamos teniendo tanta alegría. Eres un milagro. Admire la noticia. Pero ella simplemente lo pasó por alto, refiriendo su mano a no sentirse bien. Le pedí que descansara más, aunque no le importaba nada en absoluto. Pero su vida y la vida del bebé estaban en primer lugar para mí, y no quería que les pasara nada. Y así pasé todo el embarazo preocupado por mi esposa y nuestro futuro bebé hasta que llegó el día tan esperado del nacimiento del pequeño. Era un niño, y no pude contener las lágrimas cuando lo levanté. Mi vida era un poco diferente ahora, me apresuraba a casa desde el trabajo, y aunque a mi jefe no le gustaba este celo, me dejaba ir, y me apresuraba hacia las personas más cercanas a mí. Yo mismo, aunque radiante de felicidad, no pude evitar notar la condición de Alison, que comenzaba a preocuparme más que antes. Ella se ponía cada vez más triste. Le prestaba menos atención al bebé. A veces se sentaba con él en brazos y sus pensamientos se desviaban. Alison, estoy preocupado por tu estado. Dime qué te preocupa. ¿Podemos contratar a una niñera si te resulta difícil? Cariño, háblame. Pero por alguna razón, ella no quería compartir sus preocupaciones conmigo. Tomé al bebé y lo puse en su cuna, y le pedí a mi esposa que se acostara.
Tenía la intención de llamar a un médico a domicilio para que la examinara porque ella no quería ir al hospital. Me interrumpió el timbre. Para mi sorpresa, Eugene estaba en el umbral. «Hola. ¿Puedo pasar?», preguntó, sosteniendo un pequeño paquete en sus manos. «Aquí, traje algunas frutas. Escuché que tu esposa no se siente bien». No tenía ninguna razón para no dejar entrar al intruso, así que lo dejé pasar. Entró en la casa y miró casi todos los rincones con interés. Era su primera visita a mi casa en mucho tiempo. «¿Has hecho un buen lugar? Es muy agradable». «Adelante». Cerré la puerta y le señalé los sillones en la sala de estar. Eugene se dirigió a la habitación y se acomodó en mi silla tapizada. «Entonces, ¿cómo están ustedes? ¿Cómo está Allison? ¿Había algo que yo pudiera hacer para ayudar?» Su interés en mi vida personal me pareció innecesariamente sospechoso. «Estamos bien, solo que mi esposa no se siente bien. Los médicos dijeron que podría ser depresión posparto. Pero estamos manejando». «¿Por qué decidiste visitarnos de repente?». Le hice una pregunta franca. Él se retorció en su silla, poniéndose en una posición más cómoda. «¿Por qué no puedo visitar a mi empleado?». Sonrió con malicia y se recostó en su silla. No creía en su virtud, por supuesto. Pero decidí seguir siendo educado, y pasamos un rato hablando de varios temas. Pronto se fue. Allison apareció junto a mí como si saliera de la nada. Incluso me sobresalté de sorpresa. Su rostro pálido me alarmó, y la agarré por la cintura, temiendo que se cayera. Fuimos a la sala de estar, y la senté en el sofá y le di agua. Allison me miró con una mirada triste en los ojos y se retorció las manos. Sabía que quería decirme algo, pero podía ver que no podía encontrar las palabras. «Cariño, ¿cómo te sientes? Llamaré al médico para que venga a verte, ya que no quieres ir al hospital». Y alcancé el teléfono. «No». Allison respondió bruscamente. Me pidió que me sentara a su lado. Obedecí su petición y me acurruqué cerca de ella. Empezó a disculparse conmigo y rompió a llorar. No podía entender qué le había pasado y por qué se estaba disculpando. Pero ella no quería llegar al meollo del asunto, afirmando una y otra vez que solo ella era la culpable. Pero después de un rato, finalmente logré persuadirla para que me contara lo que la atormentaba. Lo cual pronto lamenté. Allison me contó que cuando estábamos en la fiesta de aniversario de Eugene, se sintió enferma después del segundo vaso de champán que mi jefe le dio. Él sugirió que se acostara un rato en una habitación tranquila para recuperarse. Allison estuvo de acuerdo, y Eugene, como un caballero, se ofreció a acompañarla. Solo más tarde se dio cuenta de que había cometido un error al no pedirme ayuda de inmediato. Eugene la llevó a su habitación y la sentó en la cama. Los ojos de Allison empezaron a emborronarse. No tenía idea de que le estaba haciendo sentir así, y en ese momento no podía pensar en nada. Solo recordaba algunos fragmentos de sus recuerdos. Era como si estuviera soñando, como Eugene la había arrojado a la cama y se había subido encima de ella con su enorme corpulencia. Allison sabía que él la estaba violando, pero no podía hacer nada al respecto, se sentía muy borracha y exhausta. Además, Eugene tenía la mano sobre su boca por si acaso. Después le dio algo de beber, después de lo cual ella comenzó a recobrar un poco el sentido, y solo entonces se dio cuenta plenamente de lo que había sucedido y de que Eugene le había metido algo en su bebida en la fiesta. Y al salir, él la amenazó con guardar silencio. Mientras me lo contaba, mi ira y deseo de venganza contra el villano crecieron. Mientras continuaba, no pude interrumpir su confesión, y sentí tanta pena por ella que mi único deseo en ese momento era matar a su violador.
Luego, Allison se enteró de que estaba embarazada. Pero realmente le preocupaba que el padre del bebé pudiera ser Eugene. No podía dejar de pensarlo. Y cuando nació el bebé, le pidió al médico que me hiciera una prueba de ADN en secreto. Fue entonces cuando me di cuenta de por qué Allison estaba deambulando por la casa como un cadáver, sin estar feliz por nada. Pero sabía que no era su culpa. Quiero decir, ella había sido violada. Cariño, ¿vamos a presentar una denuncia en la policía? Vamos a encerrar a ese bastardo. Te lo prometo. Él será responsable de lo que hizo. ¿Le dije? No. Allison rompió en más lágrimas. ¿Eso no es todo? Me dijo que después de enterarse de que estaba embarazada, fue a hablar con Eugene y le pidió dinero para el aborto y una cantidad decente para guardar silencio. Pero Eugene no era tan simple. La amenazó diciendo que me mataría si ella decía una palabra al respecto, y citó el ejemplo de nuestro trabajador muerto en la mina, que cualquier cosa podría pasar. Allison me amaba tanto que aceptó. Pero eso no fue suficiente para Eugene, y exigió que tuviera relaciones sexuales con él, y continuó amenazando mi vida. Ella no quería, pero aceptó, y durante otros 6 meses se encontraron en un apartamento separado que Eugene había alquilado, para sus placeres. No fue hasta que su vientre creció tanto que el médico le aconsejó que no tuviera relaciones sexuales que Eugene la dejó ir, pero la amenazó con guardar silencio. Pero ya no podía seguir callada. No podía mirar a un hijo de un enemigo y pretender que todo estaba bien. Ahora estaba perdido en mis sentimientos. ¿A quién odiar más? ¿A Eugene, que le había hecho esto a mi esposa, o a mi esposa, que había decidido traicionar mi confianza de esta manera? Me agarré la cabeza y empecé a correr por la habitación, tratando de tomar toda la información que había recibido y ponerla en algún tipo de orden. Un torbellino de emociones me abrumó. No podía seguir con Allison. Ya no creía que fuera inocente. Ya no sabía qué hacer. Me hervía el odio y la ira. Quería castigar a los sinvergüenzas adecuadamente. Seguí yendo a trabajar, fingiendo que todo iba bien. Le dije a mi esposa que no le contara a Eugene su confesión. Mientras pensaba en la venganza, me encontré con un informe sobre una mina que estaba a punto de ser cerrada debido a su estado de emergencia. Y supe lo que necesitaba. Se acercaba el fin de semana e invité al jefe a echar un vistazo a la vieja mina antes de que cerrara. Él, para mi suerte, accedió. Y muy pronto, ataviados con chalecos reflectantes y cascos de seguridad y armados con linternas, entramos en la mina. El desprevenido gordo caminó delante de mí hasta el lugar que le había señalado como la zona de mineral sin marcar que estábamos extrayendo. Era lo suficientemente codicioso como para dejar pasar una comadreja de mineral. Muy pronto estábamos en lo más profundo. Eugene estaba mirando tan de cerca en la oscuridad rincones oscuros que no se dio cuenta cuando cogí un trozo de tabla tirado en el suelo y le golpeé en la cabeza con todas mis fuerzas. La cabeza con todas mis fuerzas. Quedó inconsciente al primer golpe. No dudé mucho y, gruñendo, arrastré el cuerpo hasta la esquina. Luego le di una patada a uno de los soportes que estaba a punto de derrumbarse. Y cuando empezó a resquebrajarse, corrí tan rápido como pude hacia atrás sin mirar atrás. El estruendo de las rocas cayendo resonó en toda la mina. Pero aún así me las arreglé para salir de la zona peligrosa a tiempo. Hubo otro accidente en nuestra mina. Eugene fue sacado de debajo de los escombros y milagrosamente sobrevivió. Pero estaba inconsciente, cayó en coma en el hospital. Me divorcié de mi mujer, dejándola sola con el niño, que ahora era un extraño para mí, y me fui a otra ciudad a buscar mi propia felicidad. Gracias por haber escuchado la historia hasta el final. Apóyenos con su suscripción y me gusta.
Nos esforzamos para ustedes.